Voilà, an häerzlech wëllkomm zu engem neie Projet, nämlech Mini Mario and Friends bei der Amiibo Challenge. Jo, dat ass den neie Projet, deen ech elo ufänken dëse Mount. Kuerz Informatiounen nach zum Release Date, Den 21 Januar ass et a Japan erauskomm gewiescht dëst Joer, also am Joer 2016. A lo den 21 Abrëll hate mir an Europa Chance, datt dat coolt Spill endlech ukomm ass op eise Wii U's. D'Spill ass fir 0 Euro ze kréien am eShop, respektiv dir kritt et schonn deelweis op ären 3DS oder op är Wii U vun Nintendo geschmuggelt. Et ass awer eng Diskussioun déi ee muss halen, ob et 0 Euro ass oder 150 Euro, well dir braucht 10 Amiibos. Mir klicken hei mol virun. Do gesitt der schonn e klenge System wéi dat leeft, all Mënze sammelen an dir kritt déi Trophy. Ee Spill wat ech op 100 Prozent wäert hoffentlech hei um Channel duerchspillen. Wëllkomm bäi Mini Mario and Friends Amiibo Challenge. An dësem Spill kanns de déi Amiibos benotzen fir op engem Mini all d'Fäegkeeten ze notzen. Voilà, mir klicke virun. Wanns de Nami Jéngi bass an du hues déi Amiibos net, da kanns de och een aner benotzen, dat erklären ech iech och herno. Dat deen ass de Mini-Speck gëtt dee genannt. Sou, mir maachen dëse Projet, fänke mer ganz chilleg un, andeems mer all Amiibo eng Kéier presentéieren. Ech fänke chronologesch u wéi se hei ënne ugewis ginn. An zwar geet mam Mario lass, deen heescht bei mir Ize Mario. Dee ka Wandspréng, wéi der gesitt. Richteg, eise Mario, wéi een e kennt. Voilà, Ize Mario. Haut, voilà, kënne mer virun drécken. Voilà, mir kënne virun drécken. Mir maachen haut Level 1 mat 10 Amiibos eng Kéier, Tutorial Level. Dat mer herno net méi musse maachen. Do gesitt der och déi Materialien, déi ee ka benotzen. Voilà, elo kréie mer gesot, mir mussen eis Umgebung hei gestalten, fir bei de Goal ze kommen. Trägeren nennt een dat. Jo, jo, okay. Lo kann ech iech och erklären, wisou ech dat Spill benotz. Uwennen, et ass Plastik. An et soll kee méi behaapten, mat Plastik kanns de näischt maachen. Seriously, guys. Gesitt der dat heiten? Dat ass dach skilleg. Voilà, mir maachen hei elo zou. Gees nach déi Mënz sichen. Maache mer hei och zou. Voilà, dat packt den eisen Mario. Éischt Level gepackt mam éischten Amiibo, keng Feeler gemaach, net erofgefall, tiptop. Dir gesitt, d'Spill huet et a sech, et ass eng grouss Challenge. Menger Meenung no ass et och d'Spill vum Joer 2016, et kënnt jo och soss näischt méi, holy shit, Nintendo. Fir 0 Euro. Ech maachen elo d'Amiibos duerch an dann, dir gesitt jo hei och schonn eng Welt, da kucke mer déi och nach eng Kéier. Ok, si soen zwar, mir maachen de Kaartenstick. Voilà, kuckt mer eng Kéier dat Ganzt eis un. Kuckt iech dat un hei. Dofir maachen ech de Projet. Holy shit, gell? Fir 0 Euro, bon, du hues zwar eng 150 Euro fir Amiibos ausginn, mee déi kënnen jo och fir aner Spiller benotzt ginn. An ech kann iech verroden, hei zum Schluss geet nach virun. An do gëtt eng Stärnewelt och gemaach an déi huet et a sech. D'Zil ass et 100 Prozent ze kréien. Mir maachen haut warscheinlech och just ee Prozent. Sou, mir ginn hei mol erëm zréck. Dir gesitt, all Amiibo huet seng eenzel Welt mat 4 Levelen. A lo komme mer zu mengem Lieblingsamiibo, den Donkey Kong. Voilà, dee kann de Bierg eroplafen. Dee wunnt jo och op engem Bierg hei am Land. Jo, mir maachen d'Tutorial Level och. Wéi gesot, haut gëtt d'Tutorials-Level duerchgemaach, dat mer déi eng Kéier alleguer hunn. Wäert e bësse méi laang vläit daueren. Da weis has de ganz. Ah, mir maachen hei schonn alles vir. An do leeft en. Dir kënnt op den Amiibo iwwregens klicken, da gëtt e méi séier. Voilà, et lauf, Donkey, lauf! D'Bananen, wou sinn d'Bananen? Mir mussen zwar Mënze sammelen. Voilà, mir hunn et gepackt. DK, Donkey Kong. Dir musst och einfach zouginn, déi Amiibos, gell? Holy shit. Dat ass wierklech schéi gemaach, ganz schéi gemaach. Jo, do kann den Donkey sech freeën, well en huet de Rekord elo geknackt. Geet bei den nächsten Amiibo. Dir gesitt en och schonn hei, ironescherweis, Nintendo weess wat ech maachen. Hei ass et Nope, oder Peach och nach genannt. Jo, hatt ka schweemen. Schweben, schweben, kennen mer och vun engem Video, vun engem Filmchen. Mir maachen Tutorial och mat dir. Voilà. Wir machen hei schon alles vir. Let's go, Peach. Oder besser gesagt, nope. Dat do misst duergoen. Geet et och tipptopp. Lauf, Peach, lauf oder leben. De Bowser kënnt och geschwënn. Voilà, et schwebt hei riwwer. Schéin hues de dat gemaach. Tipptopp. Tutorial erëm gepackt. Do gesitt der eng Kéier alt, wat déi Amiibos kënnen. An mir geducht de Sound Mixer ass och gutt. Level gelöst. Kriss du de Rekord vum Donkey? Ooh, dat wéi gesot, dat ass alles knapp hei an Tutorial Levelen. Wee packt et herno den éischten ze sinn? Ma elo kënnt dem Peach säi klengen Neger, soe mer mol einfach, oder besser gesot Negerin, 't ass d'Toadette. Jo, d'Toadette huet sech hei och geännert. Den Toad wollt net méi männlech sinn. An en ass awer nëmmer kleng. Maja, mir spillen och mat deem Tutorial. Dat Spill huet et einfach a sech, da kënnt mer erzielen wat der wëllt. Och wann der hei Sue fir dofir misste vill ausginn. Voilà, let's go Toad. Autsch, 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 seet en. Beim DKLP ass qualvollt Liewen, oder wat heescht dat? Voilà, mir waren hei schon zou. Dir gesitt, ech spillen notze mäi Gamepad. Ech klicken d'Level vir. Dir gesitt et hei och wat ech man. Dir gesitt, dat ech grad den Toad bësse massakréieren. Mä virun Toad. Allo geet et heem an d'Pilzland. Voilà, mir hunn et gepackt. Dem Toad seng Fäegkeet, e ka sech kleng man an e kann a kleng Lächer goen. Aus engem Toad, besser gesot aus engem Toadette, wat d'Geschlecht gewiesselt huet, gëtt also e klengen Dikda oder Dikdri. An jo, hei hu mer och et och erëm knapp knapp. D'Amiibos sinn also alleguer um engem gewëssen Level, se kënnen hir speziell Fäegkeeten asetzen. A lo kënnt de Brudder vum Ize Mario, hei nenne mer en de Luis wéinst dem L, an de Luis war eng Zäit laang um Smash gutt. An de Luis kann anscheinend och wann e kleng ass héich sprangen. Mir maan och mat dir en Tutorial. Hu mer schon d'Halschent gläich gepackt vun den Amiibos. Voilà, mir kommen hei virun. E spréngt. Jump, jump, it's a Luigi, it's a not the Mario, den Italiener hei. Voilà, mir hei schon e klenge Feeler gemaach. Nämlech mir hätten hei schon misse erofsprangen. Verléiere mer e bëssen eng Kéier Zäit. Deen spréngt och nach eng Kéier verzweifelt erop. Ech wëll erop. Sou, hei kann erëm erop. Bon, kascht net vill Feeler. Alt net 100 Prozent richteg gemaach, mee bon, mir sinn net erofgefall mat den 4 éischten, 5 éischten Amiibos. Hei och nach eng Kéier oppassen. Lallt de schonn ze vill an passt net richteg op. Dat gëtt richteg spannend hei an enge Rage Parts vläit. Elo de Moment geet et jo nach, zemools wann ee keng Feeler mécht. A mir hunn et och mam Luigi gepackt, besser gesot mam Luis. Dat war de Luis, dee kann héich sprangen. Menge kritt zwar och net de Rekord, well mer e bëssen et versemmelt hunn. Zeréck zur Kaart. Et gëtt also bal hei bis zu 30 Parts an dësem Projet. Ech hoffen, dir freet iech och drop. A lo kënnt den den Bösewicht, den Therlbowski. En eelt dem Jeu richteg gutt, he? Also Nintendo huet alles richteg gemaach hei, de Bowske oder de Bowser, BAU gëtt dat jo ëmmer geschriwwen, der wësst dat jo. A mir waren nach mat deem Tutorial, kucke mer eis dat un, well ech e bëssen an Erënnerung hat, deen Tutorial Level ass bësse méi Hardcore-méisseg. Oh, dat do war scho Chance. Ja, ech hu mech e bëssen konzentréiert, fir mech nach net komplett ze blaméieren. Voilà, déi do waren och net. Muss e bësse Gas ginn. Bowser, de Gilles huet e bëssen ze vill getrentelt. Voilà, dat do misst gepackt sinn. Lauf, Gilles, lauf! Ech muss lafen. Wou sinn d'Amiibos? Do si se! An do ass d'Dier. Good job, Gilles. Du hues e Part also net versemmelt. Ech free mech drop, wann dat schonn dir gefall ass, oder gëss de ze sal gemaach. Level gelöst. Good job, den Bowser. Bësse méi schlecht elo och erëm gewiescht. Naja, lo kënnt den nächsten Amiibo schonn. Wéi gesot, sinn der 10 Stéck, respektiv zum Schluss huelen ech nach ee komplett random leeën. An zwar kënnt hei d'Lumalina, also d'Rosalina mam Lumalima verwëtscht. An dat kann Wolkenspringe maachen. Dat flitt mer heiansdo hei aus dem Fernswert wierklech. Soulaang et net den Amiibo hin an hier flitt, ass alles gutt. Schreift mer mol an d'Kommentarer, wat haalt dir vu sengem Spill? Ass et gutt dat Nintendo endlech en Amiibo Support mol méi gemaach huet? Sou, mir notzen hei mol direkt alles zesummen a let's go! Den Eric huet jo op Däitsch gemaach, elo maachen ech et hei op Lëtzebuergesch eng Kéier. Ech hoffen et gefält iech och, och wa lo de Moment den Ufank bësse Konzentratioun ass ugesot ass. Voilà, mir ginn hei erof, nun hu mer schonn d'Level bal gepackt. Musse mer just nach eppes hei uewe maachen. Wann s de spréngs, voilà. Kann d'Lumalina erëm no sengem Luma kucke goen. Dir gesitt also, wierklech iddeeräich dat Spill par rapport zu engem Spill wéi Mario 3D Land an wat weess ech alles, Mario Bros, Luigi, wat weess ech, huet Nintendo sech Méi gemaach. Et ass wierklech eng Diskussioun, sees de d'Spill kascht 0 Euro, 150 Euro, du keefs zwar och d'Amiibos, déi 10 Stéck, mee du benotz d'Amiibos och net nëmmen an dësem Spill, et ass emol engt Spill wat just Amiibo-friendly ass. Hei gesi mer en, de Puni, den Nick, en huet Honger. Gegner schnuckelen, schluckelen, schlucken, herrgott. Dorop drénke mer nach een, Nick, dat ech dat do elo verbockt hunn. Sou, Tutorial, let's go. Maach der fäerdeg, Booni, smash se wech. Voilà, mir ginn hei erop. Go, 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 Nick. Hie leeft. Lauf, Booni, lauf. Gëtt den Nick bëssen hei geschloen. Dat, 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 äh. Voilà, gleich gepackt. Geht mal auf. Guckt, guckt iech un, wat deen eng Zong huet, den Nick. Hei, Mann, déi Kass nach mal. Dir wësst, wat erzielen, wat der wëllt. Wollamiibos géint den hei klengen Mini-Yoshi hunn näischt ze mellen. Absolut näischt. Haben mir doch mat deem gepackt. Sou, kënnt nach den nächste Kandidat hei. Good Job, Nick. Mir hunn eis net blaméiert. Zurück zur Karte. An och déi Tipps sinn och witzeg. Dir kënnt mer erzielen, wat der wëllt. Dir kënnt näischt méi géint de Plastik soen, e wär näischt wäert. Dir hutt dat Spill hei, dir gesitt et. Hei ass de Mini-Bandicay. De Bandicay am kleng Format. An een ass bësse selbstmordgefährdet, soen ech riicht aus. Wann der dat do gesitt, e mengt, e wäert eroffalen. Nee, et hält sech awer un. Let's go, Mini-Bandicay. Wéi gesot, hei mengt een och, e fält an de Gruef. Nee, e fält awer net erof. Go, go. Wéi gesot, dat Spill hei, ech hoffen, et gefält iech alles. Heiansdo sinn ech brain AFK, well et muss ee bëssen iwwerleeën, wat en hei mécht, fir sech net komplett ze blaméieren am Projet. Voilà, en huet och gepackt, de Mini-Bandicay. Freet iech op ee Level hei, well deen huet et och wierklech a sech, fir do all Mënz sichen ze goen. Ech probéiere wierklech 100 Prozent och hei ze packen. De Level ass och ëmgeloust. Ech hoffen, dat huet iech och elo als Intro hei gefall, dat ech eng Kéier all Plan Plastike gewisen mat mengen Nimm, wéi ech se hunn. Den Donkey nach ëmmer mam Rekord, sinn ech och berouegt. Voilà, elo kënnt den zweetleschte Kandidat, respektiv de leschten, deen am Spill eng Daseinsberechtigung huet, d'Bowserlina. Wisou ech esou genannt hunn, kann ech iech net soen. Et war emol eng Kéier am Smash, wou ee bësse salzeg ginn ass. Voilà, mir spillen och mat dir eng Kéier Tutorial. Dir kënnt wierklech, ob der 3DS oder Wii U just hutt, dir kënnt iwwerall spillen. Dat fannen ech wierklech ass emol eng gutt Saach, dat e Spill erauskënnt fir déi zwou. Zwou Saachen. Voilà, mir maachen hei och schonn erop. Dir gesitt heen mat sengem klengen Weenchen, mat der décker Zong kann een iwwerall op déi pickeg Saachen trëppelen. Dat huet et och et a sech. An ech kann iech verroden, Levele wäerten nei kommen, déi hunn et och a sech an de braucht der hir. An och schonn e klenge Spoiler fir ganz zum Schluss, De leschte Level mécht sech am beschte mat Tim, do eng Kéier Merci gesot un Eric. Dofir hunn ech mat Tim op mengem Haaptchannel op der Wii U mol wéinst de Rekord gepackt gehat, 100 Prozent. Dir mierkt, ech hunn hei och bei Null ugefaangen, ech hunn mëttlerweil en DKLP Channel hei gemaach. An jo, nëmme fir iech, just for you. Voilà, mir hunn se all duerchgehat. An da weisen ech iech nach, wat geschitt, wann een guer kee Plastik vun deenen 10 huet. Ech huelen elo hei e Kolleg. Dajee, do ass en. De Chibi-Robo. Minispeck heescht dee jo. Voilà, maachen Tutorial, wéi dat ausgesäit. Et gesäit net ganz spannend aus. De Sound ass just epesch. Et deet mer leed dat ech et hei muss maachen Donkey, mee mat him hëls de Rekord am Tutorial Level, well hien ass wierklech deen deen näischt kann. Hie leeft just hin an hier. Voilà, sorry Donkey, but I have to do this. Mir hunn 15 Minutten, dann weisen ech nach den éischten weidere Level. Da fänkt mer nächst direkt mam Donkey senger Welt u, giff ech soen. Uuh, an ech hunn d'Hikrut, ech hunn net d'Hikrut, besser gesot. Den Donkey hält de Level, den DKLP bleift dem Donkey also trei. Déi zwee déi nämmlecht Zuel hei gehal, also nämmlecht Rekordzuel. Donkey als éischte bleift e bestoen. Tiptop Donkey. Bass de also de Gewënner vun den Olympesche Spillen an Mini Amiibo Challenge hei. Voilà, mir maachen awer elo mat dir eng Kéier den normalen hei, de Level 2. Dann ass den Chibi-Robo, dee jo soss keng Spiller huet, awer och eng Kéier op engem YouTube-Channel komm gewiescht. Dir gesitt et hei, elo geet et scho virun. Elo kommen déi Amiibo-Tore. Déi kënnen nëmme vu ganz spezielle Minis erreecht ginn. A mat deene kréie mir eben déi ganz Welte fräigeschalt. Sou, da weis was de kanns. E rutscht hei erof. Mir maachen hei schonn zou. Maachen hei och zou, tipptopp. Hu mer dee Level och scho rëm gepackt. Sou, mir maachen hei och virun. Mir ginn hei erof. Dann hu mer schonn dee Level och fräi. Also wéi gesot, et brauch d'Amiibos alleguerten natierlech 150 Euro, mee et ass och nëmmen 150 Euro, well dir kritt verschidden Amiibos mëttlerweil nogehäit och. Kuckt op Amazon, do gi se all fir 3 Euro mëttlerweil verklappt. Voilà, mir hunn de Goldpokal, well mer all Mënze gesammelt hunn. Zréck zur Kaart. Da weise mer nach, wat den Donkey kann. An hoffen ech wierklech de éischte Part vun dësem Projet huet iech gefall. Ech erklären iech elo nach wéi ech et maachen. Ech maachen elo just dës Kéier e bëssen anescht. Normalerweis gëtt ëmmer deen éischte Level hei wou ech elo steet Level 2 gëtt den Ufank gespillt. Do musse mer herno Kaarte méi sammelen. An da gëtt nach d'Welt vum eenzelen Amiibo gemaach. Dat heescht mir maachen 10 Parts Detaildeel an herno tippen ech warscheinlech drop, gi lauter kleng Parts gemaach. Let's go, Donkey. Voilà, mir ginn hei erof. Mir man, brauchen hei schon Level... Oh Gott, wat maache mer? Oh doch, Donkey kann dat. Donkey kann net. Wat? Ech hunn verbockt. Good job, good job, Jong. Do gesitt der schon Fails incoming. Mee hey, ech sinn nach net gestuerf. Sou. An hei kënne mer leider dat do maachen. Mir spueren also Zäit. Hie leeft hei erop bäi seng Dier. De bewaachte Rekord wierklech och wéi schlo. Mir hunn dee scho mam Mibo, äh, mam Chibi Robo gemaach. He did it! Yay! Voilà, zurück zur Karte. Elo gesitt der et dann, wat da geschitt. Mir hunn nämlech eppes fräigeschalt. Jet Race Jungle geet et also am nächste Part. Ech soen iech wierklech Merci. Kucke mir elo 3 Prozent mol eréischt erreecht. Dëse Part war wierklech 5 Prozent méi dat mannsten. Nächst Kéier maache mer dann d'Donkey Welt eenzel an da gesitt der hei de Part drop kënnt dann ëmmer de kënnt den Diddy, da kënnt den Louis, de Mario, nope, Toadette, de Louis, Bowserlina, Bowser, dat sinn och schéi Welten an hei zum Schluss nach d'Rosalina Welt. Wann der mech nach net abonnéiert hunn, maacht et, schreift mer an d'Kommentarer wéi der dat Spill fannt, ech freeë mech wann der dobäi sidd, ech freeë mech dobäi wann der raged. Villmools Merci kucke, bis déi nächst Kéier, ciao.